2021 шықәса раахыс амашьына рныҟәцаҩцәа реилазаара атрансфер аусзуҩцәа аибашьра ахәра ӷәӷәақәа ззыннажьыз аветеранцәа адгылареи ацхыраареи рзыҟарҵоит. Сынтәа иӡбан аԥсадгьыл ахьчараан хабарда ибжьаӡыз рҭаацәа аԥаратә ҳамҭақәа рзыҟаҵара. В этом году мы решили уделить внимание тем родственникам, матерям, которые не смогли даже найти своих родных. Гагра араион акультура аҩнаҿ имҩаԥысыз аиқәшәара иалахәын аветеранцәа, хабарда ибжьаӡыз рҭаацәа. Аибашьра иннажьыз ашьҭақәа, ахьаа дуқәа ахаан азхашҭра ақәӡам. То геройство и мужество, которое проявили эти люди, мы должны рассказывать нашим поколениям и показывать то, как надо любить свою родину, как надо любить свою страну. Они отдали свои жизни для того, чтобы сегодняшние поколения могли жить. И всем тем, кто организовывает подобного рода акции, мероприятия, хочу выразить огромную благодарность, так как это является неотъемлемой частью того, чтобы мы не забывали то геройство, которое было проявлено в те времена. Ари ашықәс иалагӡан еизган 2 миллионки 80 нызқь мааҭ аԥара, 200 инарзынаԥшуа аҭаацәарақәа ацхыраара рзыҟаҵан. Аԥсны хәҷуп, шәаҵагыланы шәыԥшӡаӡа, Аԥсны ԥшӡахошәа шәыԥшӡаӡа, аиҵыҵра шәыманы ҳбызшәа маӡоу абзиарақәа шәԥеиԥшхааит. Исҳәо убриоуп, аҿар абзиара шәԥеиԥшхааит. Иҭабуп абри иазааԥсоугьы иашьҭоугьы зегьы. Иаҳхаҳгаз арыцҳара шәара уи иуа уаҳа ишәымбааит. Акраҳхаҳгеит аҷкәынцәа рыцҳақәагьы, зышәқәа зыркыз ыҟоуп, зыбаҩқәа ҳамбаз ыҟоуп, убри уаҳа иҟамлааит. Хочу, чтоб у них всё было в семьях хорошо, здоровье, чтоб мир во всём мире было, чтоб войны больше не было, чтоб молодёжь не погибала. Больше ничего такого не хочу. Главное мира и здоровья. Пользуясь случаем, хочу всех поздравить с наступающим Днём Победы. Пусть в каждой семье, в каждом доме будет мир. Дай Бог, чтобы всё, что плохое было, чтобы осталось в те года, чтобы всё это осталось, а в будущем, чтобы всё было хорошо у каждого. Без мира жизни не будет. Дай Бог, чтобы Абхазия процветала, в каждой семье чтобы был мир. Агәыҳалалра акциа амҩаԥгара рхы аладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа рыман атәыла ауааԥсыра зегьы. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит ари традицианы ишышьақәгылаз, аԥхьаҟагьы ари аус ишацҵахо. Алхас Ԥсардиа, Саида Жьиба, Аԥсуа телехәаԥшра.